Good morning everyone. Tini o ani vlog hwnkha hwnkhe oro chini bondhu ni nogo tini o kharchi tanna hinwi chwng nimontro khlaijak, ego kharchi. Aro chwng phaijak tini o. Nepali wngo, Nepali bura. Hwnkhe norok ani Tia Debbarma channel o nainani hwnkha hwnkhe norok ano subscriber khlai di. Teibo nuk mannai next time video kaham kaham damani rok. Mo tan phuru ni joto tani songma rok wngkha borok norok no phunuknai, norok nai tong mana nwng kaham khe nai tong di. Ani video no paya sak choya kwrwi. Chwla rok ni room ba eko nai di, chwla simi se tong hwnkha hwnkhe bura borok amtwi rok se room petra petra khe tongo. Tabuk hwnkhe o phone no eko tana nai tongkha, kharchi phone no nai di. Nepali rok bahai khe phone tan bahai khe nai di eko. Nepali rok hwnkhe bikhumu twi kutung bai sukhuyo. Khukya. Tan bai khe phone tabuk hwnkha hwnkhe eko bokhorok twi phaikha. Oro bo hwnkhe eko tan bai. Bahai khe eko Nepali rok phone bokhorok khukya, oi kheno बकरी संभालेगा। हैं? बच्चा संभालेगा ना बकरी संभालेगा रे? बच्चा तो और दूसरा आदमी संभाल रहा है। हमको भी सिला लेगा क्या? टाइम 4 घंटा। डबल डबल ड्यूटी है भाई। 2 घंटा, 4 घंटा सोया है। ऐसा क्या? हाँ, 2 बजे से पूरा दबा के सोया है।